Ma' 'na amrywieth lu o flode gwyllt yn fan 'yn ond wrth gwrs blode i'w torri fyddai'n ddefnyddio adre yn yr ardd felly dwi ddim yn hollol gyfforddus efo blode gwyllt ond ma' gynnai'n ffefrynne wrth gwrs bysedd y cŵn neu Ffion fel o'dd Hedd Wyn yn sôn amdanyn n'w yn 'i gerddi. Ma' hwn yn flodyn perffaith ar gyfer ochor mynydd fel hyn. Un arall dwi'n hoff iawn hono fo ydi'r feverfew Tanacetum ne'r wermod wen. Mae o'n tyfu yn bob man ac yn edrych fel llygad y dydd go fawr on' ma' 'ne arogl hyfryd arno fo. O'dd hwn yn ca'l 'i dyfu am ei rinwedde meddyginiaethol 'sa gen rywun boen yn 'i fol sa nw'n ffrio y blode efo chydig o oel a gwin a wedyn yn rhwbio fo ar 'u bol i neu' n'w deimlo'n well. Ac un o'n ffefrynne i ydi'r wild primrose neu briallu Mair neu briallu gwyllt a fedra i ddim plannu mewn gardd yng Nghymru sydd i fod i edrych yn hollol naturiol yn adra heb ddefnyddio y briallu yma. Rŵan ma' gennai ddipyn o waith plannu i neud.